Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel o. Jeba haphang phai pho, jeba haphang ni samung phai pho, Tiprasa dopha ni para wo Tiprasa no tuiphang, Tiprasa no tangphang. Are pho Tiprasa Bru bsung ni takhu bungso tongnai rao Doinkati para nching yo tuinani bazar thanngmo lama wo tini souhphai pho bo lama ni tongmung slái yag ya khou. Are hing ye lugo rao gbangma kau silsamo no tui ye tini Smai TV ni kautma thumnai rao uchih ha ground report la ye bo sapap tang wo tuisalaiphi ha. Aro ni bsing yo pho tongmo kautma ni bsing yo kautma mai ou. Dolha haphang rao bo lama ni baoh ye samung tang ou. Tre dolha haphang khe bo lama no no uchih ha kasolaiphi ou. Bodei khe tongmung bai, bodei khe samung bai no Tiprasa bai Tiprasa ni bsing yo no khaukchuimo tini souhphai ye kouh ya. Brephuh wo le bodei ni ma tongmung ni slái nai. Sbo le kasonphi nai, sbo le snamphaiphi nai. Bo para wo sbo le tongnai, sbo le hing nai. Bo ni tongmung brephuh wo le slái yag nai. Bo ni tongmung no srai srai khe slái nai haphang tei srai srai khe slái nai tuiphang brephuh wo le souhphai nai, brephuh wo le achai nai. Abo no naisao ye tini yo tuinani Doinkati para ni, tuinani ADC village ni under wo, Gorji sub zonal ni under wo tongnai bo para ni lugo rao khaukchuimo ni yo naima mchumo ni kautma, akhe sungmung brephuh wo jai khe yag nai. Are mi bodei khe ye kautma phoh ye tongmo sakhouh ya khe tong yagmo kautma rao no nrao ni buskang wo tuibi yag naima chung saohthaih ye tong ou. Are mi choya ye nai ye tong di chini Smai TV channel no. Bodei tre kautma kaham bai hamya bai mai se yag nai ni baoh ye. Smai TV ni kautma no nrao chayag ming khe like ri di, akhe tini yo pho subscribe khe ya khong ming khe subscribe khe ye bell icon no sing ye tong di. Chung video upload khe khe loge loge nung nuhsao nai ni panda wo.